Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et vous vous portez bien. Aujourd'hui, je partage avec vous la recette de ces très belles baguettes, bien dorées et bien croustillantes. Après plusieurs essais, j'ai ajusté la quantité d'eau et la quantité de levure, quelques étapes aussi à suivre. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. السلام عليكم اخواتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن حال. ان شاء الله اليوم غنتقاسم معكم وصفه الباغيت كتجي هائله. نتمنى ان شاء الله الوصفه اليوم تنال اعجابكم. تبعوا المراحل وتبعوا الفيديو حتى الاخير، فيه مجموعه من الاسرار لنجاح هذا الباغيت. Les ingrédients qu'il va nous falloir pour réaliser les baguettes. المكونات اللي غتخصنا ان شاء الله لتحضير الباغيت هي كيلو تاع الدقيق، 1 كيلو د فارين، 550 ملل دو، 550 ملل من الماء، 30 غرام من الخميره المعجونه، 30 غرام دو لوفور بولونجير، une cuillère à café de sel، معلقه صغيره من الملح ومعلقه صغيره من العسل، et une cuillère à café de miel. بسم الله غادي نبداو على بركه الله. Là on va commencer. Je commence par mettre l'eau dans mon robot. كنبداو بالماء، كنديرو في البول تاع العجانه، كنديرو معاه الخميره، je mets la levure et le miel وكندير معلقه ديال العسل. Une fois que j'ai mis les trois ingrédients ensemble, je vais les malaxer 30 secondes vitesse 2 à 37 degrés. من بعد ما درت هاد العناصر بثلاثه، بالنسبه للاخوات اللي غادي يعجنوا بيديهم غادي يخليهم يذوبوا تقريبا واحد 2 دقائق، عاد يزيدوا العناصر الاخرى. Une fois que l'eau, le miel et la levure sont malaxés, là on va ajouter la farine. من بعد غادي نزيد الدقيق، نزيد كيلو تاع الدقيق، j'ajoute 1 كيلو de farine. نزيد عليهم معلقه صغيره من الملح. J'ajoute une cuillère à café de sel. Maintenant je malaxe la pâte 3 minutes vitesse 4. دابا ان شاء الله غادي نعجن العجينه ديالي ونتلاقاو من بعد. من بعد ما تعجنات العجينه ديالي، دابا ان شاء الله غادي نوريكم النتيجه ديال العجينه. Une fois que la pâte est bien malaxée, la voilà. On montre, on a une pâte assez légère. Je vais mettre un peu d'huile sur les parois de bol et je la laisse lever dans le bol pendant 20 minutes. غادي نخلي العجينه ديالي تخمر 20 دقيقه ونرجع معكم ان شاء الله. Voilà la pâte une fois qu'elle a levé. Après les 20 minutes, العجينه من بعد ما دازت 20 دقيقه ها هي خمرت مزيان. دابا ان شاء الله غادي نحيدها من العجانه ونتلاقى معكم. Je vais retirer la pâte de bol, je suis avec vous. Une fois que j'ai dégazé la pâte, je l'ai partagée en 6. J'ai formé 6 boules. Maintenant, je vais former les baguettes. Je commence par la première boule que j'ai formée. Je commence à rouler et bien fermer. Là, je roule. En essayant de l'écraser. من بعد ما قسمت العجينه ديالي على 6،
شكلت منها 6 ديال الكويرات. ودابا شكلت الباغيطه الاولى. Et là je prends la première baguette, je la mets dans cette plaque. من بعد ما شكلتها درتها في هاد لا بلاك تاع الباغيط. غنزيد نصاوب وحده اخرى. Je vais montrer une deuxième. Il faut l'étaler et lui donner cette forme au début, comme ça ce soit plus facile à rouler. ملي كنسرحوها كنعطيوها هذا الشكل هذا باش تجينا سهله نحربلوها. Et là on commence à rouler nos baguettes, on ferme bien. Et on la met dans la plaque. Une fois que j'ai terminé de façonner toutes les baguettes, là je vais les entailler avant de les laisser lever une deuxième fois pendant à peu près 15 minutes. غادي نشرحهم دابا بواحد الموس قبل ما يخمروا. C'est important de les entailler avant, parce qu'une fois qu'ils sont bien levés la deuxième fois, si on fait cette étape, on va les dégazer. Là, je vais laisser mes baguettes lever 15 minutes et après on se retrouve. غنخلي الباغيت ديالي يخمر واحد 15 دقيقة ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. Avant d'enfourner les baguettes, il faut mettre une casserole avec de l'eau dans le four et le préchauffer à 250 degrés. بالنسبة للطياب ديال الباغيت كنديروا واحد الكاسرونه فيها الماء في الفران وكنسخنوه لدرجة حرارة 250. Comme vous voyez, les baguettes ont levé une deuxième fois. Maintenant, on va les mouiller généreusement avec de l'eau. Faire doucement. من بعد ما الباغيت ديالنا خمر المره الثانيه غنفزقوه من الفوق مزيان بالماء بلا ما نوطيو عليه باش ما نحيدوش منه الريح. Et maintenant je vais saupoudrer la farine sur les baguettes pour les personnes qui souhaitent mettre la farine. كنديروا الدقيق على الباغيت بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الباغيت بالدقيق. الا je vais les enfourner 20 minutes à 250 degrés. دابا غندخلهم الفران على درجه حراره 250 لمده 20 دقيقه. Voilà nos magnifiques baguettes une fois sorties du four. Ils sont vraiment croustillantes et délicieuses. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous aura plu, vous les essayerez. Moi je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo et une nouvelle recette. الباغيت ديالنا من بعد ما خرج من الفران ها هو كيجي مقرمش وتيجي هائل. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها. انا تنقول لكم ان شاء الله الى الملتقى مع فيديو جديد ووصفه جديده.